بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، قال الله تعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mlam ni, lăn tom gơ̆ng kŏng bab taubat. Mnăm klam pgoi, lăn bai, lăn jai gơ̆ng taubat. Wia wan hŏng hlăn Allah, hŏng Allah. Mana trai, wia wan hŏng Allah. Inan mlam ni, trai, wia wan hŏng kŏ trai. Mana ñu trai hŏng makhluk. Ong ong mai mai tin tin pih hâu thao pluh yơ klam pgoi. Lăn hâu ach him jai nao kĕ ta ôh, pơkăn lăn kâo to mơ̆ng gơ̆ng bab pgoi. Inan syarat kŏng kĕ taubat, kĕ kŏng maksiat, kŏng taubat năm ta klao pgoi năn, ti sa, tưh mơ̆ng maksiat, ti dua eh oh, ti klao, hâu tlŏp, nao ngă kĕ ôh gơhŭt. Yơh lĕ kreng ha sa sa mơ̆ng klao ni, mana hâu jơ̆ng ôh taubat ñu, atau hâu sah ôh taubat ñu. Dan ti pa năn năn yơh, wia wan hŏng makhluk, wia wan hŏng manusia. Dan âu muallif rahimahullah ta'ala kơt khan lĕ, syarat taubat năn klao, pơntai kơ lĕ jăk tui đan năn lmư teh. Âu Uthaymin rahimahullah ta'ala kơt khan lĕ lmư. Inan pgoi ti sa ikhlas, ti dua eh oh, ti klao ptưh. Inan mlam ni, lăn jai mơ̆ng gơ̆ng, wia wan antara trai hŏng tian trai, atau antara trai hŏng makhluk yau kâo. Dan lơkâo kăm hasit mơ̆ng pgoi, kŏng đa Nabi lĕ, كل أمتي معافى إلا المجاهرين. Mana ñu, khăn ptao atau khăn khan nao pă tŏng pih, tian tian, âu mŭ mi wat sai lĕ, trai ngă tuh sa bloh, trai ngă čhŏng bloh hŏng pô năn, jăk trai ptao. Bloh Nabi khan lĕ umat kơt năn kơ pô yŏk yŏl, pô maaf, pô ridho, mlingkăn gah lĕ kŏng đal, ngă bloh, pơnă ngă nao khan gang, atau nao mjai khan gang. Ngă kun sup, ngă mlam, kutah mjai khan gang, pơnă pô hâu ridho pi ôh mana ñu, hâu jơ̆ng ôh pơnă nah. Inan, mlam ni, lăn jai mơ̆ng gơ̆ng, trai hŏng kŏ trai. Nah, mana ñu antara trai, wia wan trai hŏng makhluk yau kâo. Ti sa, mana ñu syarat taubat, kŏng ti pa, năn yơh, wia wan antara trai hŏng tian trai năn. Ti sa yơh lĕ trăp ao. Mana ñu, trai mư̆ trăp ao ñu, atau trai klĕ trăp ñu, atau kơ kơ nao kơ. Jăk trai pơwơ̆, atau pơtlŏp trăp trai năn nao brei pô ñu bư̆. Yua năn Allah Ta'ala hâu tŭl mư̆ ôh taubat seseorang năn, mlingkăn hơtai mơ̆ng ñu pơwơ̆, ñu pơtlŏp trăp năn nao pă pô ñu bư̆. Misalkan yua kơ ñu klĕ trăp gang. Ñu klĕ trăp gang. Trăp năn jăk mư̆ nao brei pô bư̆, yơh lĕ inan ôh, taubat ñu, gang iu lĕ taubat ôh. Atau ñu tơbă sơkai gang bloh bom pia ôh. Mơ̆ ñu thâo ñu tŭl kưn lĕ, ñu tơbă sơkai gang biă, păn ñu pia ôh. Yua anŭn, djŏ mơ̆ tơgăp anŭn nao pơgai pô sơkai nao bơ. Hă? Mơ̆ nao sră tơpăt ti pă anai, ti dua, ti sa tơgăp ai anŭn, anŭn yơh. Mơ̆ tơgăp anŭn nao pơgai pô bơ. Pô anŭn pơjai khan kơ nao. Tơgăp kơ đai ñu tơbă. Gang anŭn mơ̆ng tơlâo ñu pơjai ôh atâo ih pơ ih pă. Kông kĕt pơjai hŏng gang kông pô tơgăp anŭn. Yua anŭn pil ni, djŏ mơ̆ tơgăp anŭn nao pơgai pô gang bơ. Yua lĕ mơ̆ nao pơtuah pô ƀôh ôh. Nao ñu mơtai nao. Atâo kưn bil pia ñu ôh. Mơ̆ nao ñu tơlâo anŭn, sa gang tŏ plai ni. Bloh. Pê kông tê tao păt anŭn, tê mơ̆ tơgăp anŭn nao pơgai pô bơ, pô gang bơ, bloh, nao ƀôh pô ôh. Thâo kơ pô tŏm hlai ôh. Yua anŭn djŏ pơgai ahli ni tơčô ñu nă. Yua lĕ pơgai, yua lĕ sa gang anŭn tai pih mô nao, djŏ pơgai ahli pơgai ñu. Yua lĕ ôh kưn ôh kĕ, djŏ sơdơkah. Djŏ sơdơkah pơgai kơ ñu. Mơ̆ nao tơgăp anŭn, sơdơkah niet pơgai kơ pô anŭn. Hŏng ikhlas nao pơ Allah Taala. Tơ̆n pô yơh gang kông thâo pă gơ̆ng gao ñu, tơ̆n pô yơh kông thâo pă kơ gĭ kông ra ñu tơgơ̆ pơgai nao pă pô ñu. Nă, yua anŭn, djŏ mơ̆ tơgăp anŭn sơdơkah pơgai nao. Yua lĕ pô anŭn mơtai nao bơ, yua lĕ pô ñu mơtai nao anŭn. Anŭn yua lĕ tơgai biă bơ̆n antara tơgai hŏng tơgăp ñu, nă, hŏng tơgai mơ̆ nao, hŏng makhluk, yua kâo. Ti dua. Gơ̆ng maksiat. Mơ̆n tơtong. Mơ̆ nă, mơ̆ sơdai mơ̆ maksiat mơ̆ anai, khăn biă lĕ tơtong. Atâo kơ kĕ nao kĕ. Yua anŭn yua lĕ tơtong gang, atâo tơtă gang anŭn, djŏ pơgai kơ tong tơ bơ. Djŏ pơgai kơ tă tơ bơ. Yua lĕ tơtong kŏ gang, djŏ pơgai kơ tong kŏ tơ bơ. Tơtong gup gang, djŏ pơgai gang tong gup tơ bơ. Mơ̆ nao ñu ƀu hlai kơ đeh. Kông đa tê ngă gang anŭn, djŏ gang ngă bơ ƀu anŭn. Kơ yua Allah Subhanahu wa Ta'ala firman lĕ: "Wa jaza'u sayyi'atin sayyi'atun mithluha." Nă, surah Asy-Syura. Pô firman surah Asy-Syura lĕ: Săn kơdjah, ngă kơdjah yơh anŭn bơ. Mơ̆ nao ñu khăn yua lĕ tê ngă gang ih pơ, djŏ pơgai kơ ngă tơgai anŭn bơ. Tơ̆n pô lĕ asat kơ lĕ: "Faman i'tada 'alaikum fa'tadu 'alaihi bimithli ma i'tada 'alaikum." Hai hai yơh ñu ngă pap kơ hơ, ngă sơlem kơ hơ, mă kơ hơ djŏ ngă ñu, ngă nao ñu bơ, yua kơ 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 đai ñu ngă kơ hơ. Maksud ñu ayat tŏng tuan anai khăn khan đai. Yăm yăm kơ anai lĕ, yua lĕ tơgai nao tong gang, tơgai nao tă gang, tơgai tong čum kŏ, tong čum gông, atâo mă ƀu hlai kơ đeh, djŏ pơgai kơ ngă tơgai bơ ƀu anŭn. Hă? Anŭn kơ hŏ slah. Kơ yua pô lĕ, lăm dua ayat kơ anai, surah Asy-Syura ayat lĕ 44, tơ̆n surah Al-Baqarah ayat 184. Anŭn ti dua, ti klâo. Yua lĕ tơgai mơjai pơpđĭ pơđiă gang, mơjai pơpđĭ gang, pơhina gang, tơpŭ gang, atâo kơ kĕ nao kĕ. Tơgai djŏ nao đŏ halal maaf kơ ñu. Nă, mơ̆ nao yua tơpŭ gang, tơ mơjai lĕ gang, tơpŭ gang. Atâo kơ kĕ nao kĕ anŭn, djŏ tơgai nao kâo halal maaf pă ñu. Hing kơ ƀiă tê ñu ridho ñu maaf pơgai. Yua lĕ ñu khăn hŏ lui. Mơ̆ nao ñu sa, misalkan lĕ, tơgai nao pŭ gang, tơgai nao mơjai lĕ gang, nao čĭ črah gang. Pô nao kâo maaf pô khan gang tơpă pô lĕ, kâo pơgŏm ôh. Ƀiă ta brei lui kâo ni, kơ prom, djŏ brei lui gang gai. Mkă mơ̆ng anăn ñu, ngă ya pơ, brei pô kơ anăn rơto bi kơdrai. Mơ̆ng anei sơng kŭm tơ hô lô, ong ong mai mai, teng teng tong pih. Pă ti klao anei nă, hô lô. Mơ̆ng anăn ñu, manusia mơnơ̆ng kâo. Hŏng sa pŏp naih ñu, hŏng sa pŏp msăng ñu, hŏng sa pŏp čhă ñu. Ñu pŭ gang tih tai. Ñu lĕ tih tai, gang tih tai. Nă. Ñu khĭn lĕ ih pơ, jơnih jơnih anăn ñu lĕ tih tai khĭn ñu. Tui tơ hŏng hơtai ñu khĭn lĕ ih pơ kơ đeh. Hŏng sa pŏp ƀuh ñu slut. Atâo ƀuh ñu hơtai ñu hô kâo ôh, hô tơ ai ôh. Atâo ñu dŏ bi gang, kông tui mthai hơtai. Anăn, tơ ih yul gang, tơ lĕ gang tih tai. Mơ̆ng anei lu nă, ong ong mă mă tơ pih kăm af, lăm jai anei, mơ̆ng anăn ñu lăm khĭn hô lĕ khai ôh, mơ̆ng anăn lăm jai tơpă. Gơ̆ng kông sơng kŭm trai tôm ta kơ lơkai anei. Tơmơi lăm ih yul gang, mơ̆ng anăn čhŏng asa anei yơh. Anăn trai, ang lĕ gŭp trai nai, ang lĕ gŭp trai msăng. Čŭn kâo ang tăp ai, čŭn kâo ang ƀon sang, lĕ gang pŭ gang tih tai, tui hŏng tai khĭn. Mơ̆ng anei lăm hukum Islam, djŏ nao đŏ halal mơak ngă bơ, mkă hô nă, mkă ta păt nă jơ̆ng. Yah lĕ, kơt tơ pŭ gang, tơ lĕ gang tih tai anăn, mơ̆ng anăn hô jơ̆ng ôh. Jơ̆ng dosa. Lăm Quran, lăm srŏng hasat kai, pô firman lĕ, gang kông đel tơ lĕ, tơ pŭ pơkai, nao mơ̆ng gang mukmin, kông ñu hôm ta ki ôh anăn, pô lĕ bi anăn lĕ bă, faqad ihtamalu buhtana wa ithman mubina. Surah Ahzab nă. Mơ̆ng anăn ñu, gang anei nă. Anăn lŭn, jơ̆ng ih lĕ dosa ƀơ̆ng yơh. Mơ̆ng anăn ñu maksud dosa ƀơ̆ng yơh. Kơ yua kâo, thâo kơ ôh soh. Năp khut ñu, nă lĕ ñu, atâo ih yul ñu kơ kơ nă kơ. Anăn, ƀă ti klao anei nă, lŏ kâo brei tong pih, ong mŭ, mi ƀă ta sai, tian tian tong pih, djŏ, ih kâo biă săt, nă. Čuê yơh, tơ nă lĕ gang, nă. Mơ̆ng anei, kơ ong Syekh rahimahullah ta'ala kơ khan lĕ, mithlu an takuna qad sabbabtahu bainan nas, wa wabbakhtahu, wa ghayyartahu. Mơ̆ng anăn ñu khĭn yơh lĕ pŭ čĭ črah tih tai. Pơ anăn djŏ nao, lŏ kâo mơak kơt bơ. Anăn khĭn yơh trai pơtah, nă. Mơ̆ng anăn ƀă ti klao anei tơ ih nao phiă lu, kông đel trai hô. Tơ pih kâo, lăm sơng kŭm trai. Msao kâo, lĕ kâo. Tơl ti pă, mơ̆ng anăn pơnit mơ̆ lăm mjai plai yơh. Mjai plai. Ayakunal haq ghibata. Mơ̆ng anăn mjai lĕ kơ ñu. Mjai kơtŏ. Ƀă čăm tơ lĕ mjai kơtŏ. Khilaf ulama, mơnơ̆ng ulama lĕ djŏ nao khan kơ ñu, hă? Djŏ nao khan kơ ñu, nao gŏ tŏ khan ñu lĕ kâo mjai plai kơ hơ, kâo mjai kơ hơ lĕ kơ hơ yơh ni, ni, ni. Đŏ mơak, đŏ halal pă ñu. Ulama hơta kơ lĕ čang nao ôh, nă. Hơpĭn lĕ tơm mjai plai ñu, atâo tơm mjai gơ̆ng ñu, kơtŏ ñu mă lơbĭ lai. Tơl djŏ nao mjai gơ̆ng siam ñu lơbĭ anăn bơ. Mă yơh lĕ tơm mjai gơ̆ng kơjah, pă ñu mă lơbĭ lai. Tơl djŏ nao mjai nao gơ̆ng ñu lơbĭ anăn bơ. Plŏ, lŏ kâo ta a bơ kơ ñu hai. Kơ yua hơpĭn lai, kơ̆n mơ̆ tơlơi lai, hơpĭn lai trai nao mjai siam, trai nao pô gơ̆ng kông siam, pă ñu lăm majlis anăn, jơ̆ng pă siam anăn nă, ñu lơ̆p pơ kơjah nao bơ, nă. Tơl kâo ta a bơ kơ ñu anăn yơh, Allahumma ighfir lahu. Tơl hasat kai, ayat kông pô lĕ, innal hasanat yudhhibna sayyiat. Pă siam anăn, ñu lơ̆p pơ kơjah. Anăn ulama sa lĕ čang nao, lŏ kâo mơak ñu mơ̆ng anăn djŏ mjai gơ̆ng ñu, djŏ pô kơ tơyuh ñu lăm majlis, lăm pĭ lĕ kông tơm mjai anăn, plŏ tơl kâo ta a bơ kơ ñu bơ. Ong ong, mai mai, tian tian, mi ƀă ta sai tơ pih. Pă ti kơ sa, nă, ti sa, ti dua anei, mơ̆ng anăn hô. Păn ta hâu hŏng sơpăp amnach kai kai. Păn ta čă ti klao, ti pă anăn kơ phiă lu hâu. Samrap gang Muslim. Kơyua ti klao ti pă anăn phiă lu manusia anăn ih jul. Hâu pơi yom ôh pă ñu. Yua lăm jai mơ̆ng kơni lĕ. Sơpăp ƀuh kŏ slut đai, ƀuh kŏ tơh tơ̆, mtư mthao, lĕ kâo, pui kâo, čĭ črah kâo, čơnih čơnih. Tih tai tơkai. Hŏng sơpăp naih tơkai, amnach tơkai, kơyam ta tơkai, tih tai. Tăn ti pă anăn kơ mjai plai pơ gang, anăn kơ tŏ gang. Yua anăn, tuăp ka anei, mă anăn klao tăn pă anei, kơ phiă lu manusia tơkai hâu. Yua anăn, khăn yơh, brei tơkai čhach, pă gŭp tơkai. Tơkai dôk khŏm smiăng, tơkai dôk khŏm ơ, khŏm ngă sơdakah, kai kai nă kai. Lơpeh lơpeh nă kai, bil pla pô kal kai anei, tơkai dôk tŏm, dôk ƀuh, dôk huĭ, păn thâo ngă pơ ôh. Yua anăn, tơkai tao băt nă pă pô anăn, tăn khăn pơ hôl paih, tăn khăn pơ pă ƀah la anăn, luh tra tơkai, tơkai ngă, yua ka sifat kông đel hâu sơpŭt bloh mơ̆ng ka ngŏ mai mknĕ. Anăn mkă hŏ jao, tăn tơmơ tăn tơkai anei gang kông đel salih kông muttaqin. Yah lĕ tơkai hâu ngă anăn ôh, mă anăn tơkai hâu tơmơ lăm phlŏng, atâo tơmơ lăm gwang, gơlŏng gwŏng, gang kông đel tao băt hŏng pô piă piă anăn ôh. Tăn săk ti pă, anăn klăm pơgơi, kông đel âu anăn kăn mjai âu Malik rahimahullah ta'ala kăn khan đei. Yă tui pă, pă srat anei nah. Anăn mjai pơgơi, hâu klao. Anei, pă, mlam anei. Anăn yơh, hâu mta tai pơƀuh, khăn nao ngă, brŭ tŏ ka nao keo. Mă anăn ñu, gơ̆ng maksiat, tŏ ka nao anei, kơ pơtưh hâu ƀơ̆ng yơh, hâu ngă keo. Yua anăn, yah lĕ tơkai niêt. Khăn tơlăp nao wơ̆. Kơ tơm ta ôkah. Bil, khăn ngă wơ̆. Mă ka tao băt tơkai anăn, hâu čơ̆ng ôh. Hă? Hâu sah ôh. Msal kăn kơ, sau găn kơ hâu lui. Hă? Mơ̆ng kơ tŏ kăn. Kĕt ƀuh gơ̆ mñum, kĕt ƀuh gơ̆ nao zina, kĕt kĕt nao kĕt kĕt khăn nao. Yua anăn, kĕt kăn, kĕt kăn hâu lui ôh. Bil kông kĕt hâu anăn, kĕt khăn ngă pơ anăn wơ̆. Nah, tơkai tŭ bi kâo, kâo ta hŏng pô pơ păl paih anăn jui. Nah. Sifat anăn kơ tơkai kăn hŏng pô pơ păl paih. Kơyua kơ, kơyua ñu, đòi sa ñu nao anăn, hŏng sơpăp ñu kăn. Ñu hâu kơ ôh. Tăn tao băt anăn, gang hâu pơngăn lĕ, gang hâu pơngăn lĕ, tao băt ôh, hŏng sơpăp kơ, hŏng sơpăp ñu kuasa ngă anăn. Anăn yơh kơyua hâu mta lui kăng nao tơp ai ôh. Yua anăn pĕ kơ ñu tơp ai, ñu nao ngă wơ̆, ñu pơgŏm ôh, klă ka anăn. Mă anăn tao băt anăn, gang hâu pơngăn lĕ tao băt ôh, tăn tao băt anei kơ pô, hâu tơtŭl mơ̆ ôh. Nah. Yua anăn tơkai jao čơka tŏng bi kâo. Hơpĭn lai tơkai pô pơkai tơkai kăng tơp ai. Bloh hơtai mai pô mơgah rơsê bơ̆k tơkai. Mă anăn mơ̆ng tŏ kăn, tơkai hâu kưn ôh, lơbĭ maksiat, tơkai hâu kưn ôh, ka kông haram. Bloh, pĕ kông đel tơkai hâu tơgăp, tơkai nao ngă wơ̆, mă anăn tao băt tơkai anăn kơ yua lĕ kăn tao băt ôh. Tao băt tơkai anăn, anăn yơh, tao băt tơkai čơƀui, tai hâu kăn ôh, ngă pô pơtơlăp tơkai, nao mơ̆ng lơbĭ kông wơ̆, mă anăn nao kăn ñu kông wơ̆, hŏng sơpăp tơkai kufur, tơkai kƀăt, nikmat pô, kông pô tơkai hâu anăn. Anăn ti pă, ti lơmơ. Tơkai tao băt anăn, jao sŏm hŏng pê wê lia kông đel pô tơtŭl mơ̆ tao băt. Makna ñu, yah lĕ ti taubat, hâo djŏ lebih ôh anăn, kâo hâo jơ̆ng ôh kơ taubat anăn. Hâo faidah ôh gai, dan hâo manfaat ôh gai taubat anăn. Makna taubat ngă pơ lăm bêl kông đel, pô dŭl mơ̆ng taubat anăn. Bêl kông ngă đa taubat anăn. Mơh anei, mta dua. Ti sa, khe gŭp eng, makna tui hŏng bêl, bêl gŭp eng. Ti dua bêl kông tŭ tơ. Makna ñu ong kơ lĕ an-nau' al-awwal bi'tibar kullu insan bihasbih. Ath-thani bi'tibar al-umum. Ha? Makna ñu khe tui gŭp eng. Ti dua gơ̆ng kông đel tŭ tơ, djŏ bi kâo. Anăn, kăt khan lĕ pă gŭp eng anei pơ. Anăn yơh. Djŏ taubat tlâo mơ̆ng tai. Ha? Taubat tlâo mơ̆ng ñu ba tal halqum. Yah lĕ taubat bêl kông đel ñu ba tal halqum. Atau kơ iâu lĕ đŏ čka mon anăn. Makna taubat anăn hâo faidah. Hâo jơ̆ng ôh taubat anăn kơ dŭl mơ̆ng ôh. Kyua pô lĕ ba, pô lĕ lăm Quran, surah An-Nisa, ayat 28 dai. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa laisatit taubah lilladzina ya'maluna sayyi'at hatta idza hadara ahadahumul maut qala inni tubtul ana. Pơ anei ayat anei kơ khan lĕ gơ̆ iâu taubat ôh. Wa laisatit taubah lilladzina ya'maluna sayyi'at. Gơ̆ iâu taubat ôh, samơ̆ gơ̆ kông đel ngă kjah. Ngă maksiat, pơčhang hŏng neh măt pô. Rơhut hatta idza hadara ahadahumul maut, hingga ƀiă mta jĕ mơtal. Mta jĕ mơtal, qala, lĕ ba, inni tubtul an. Kâo taubat jĕ bêl anei. Anăn taubat anăn hâo faidah ôh. Nah. Anăn lăn pô măl bi anei makna ñu lăn khăn bgai tŭ pih. Ong mŭ mă tes ai, pơčana gŭp eng, dan iâu gŭp eng lĕ. Anăn kơ bêl kông tơ taubat anăn bêl lai. Nah. Bêl kông tơ prơ̆ng ngă mal sa rơbhiêp tơlŏp nao ngă sem bêl lai. Yah lĕ bêl tlâo mơ̆ng tai, yua kơ pô lĕ mơ̆ng anei, jơ̆ng taubat drei anăn pô dŭl mơ̆ng ôh. Ayat ti dua pô lĕ kơ lăm surah Ghafir. Ayat ti 84, 85. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Falamma ra'au ba'sana qalu amanna billahi wahdahu wa kafarna bima kunna bihi musyrikin. Ti bêl kông bla kâo mơtal. Ti bêl kông azab kâo mơtal. Qalu amanna billahi wahdah. Ha, ñu lĕ ba, lĕ ya Allah. Ha, ñu lĕ kâo jing hŏng hơgah sa kŏt. Makna ñu iman jing pô. Wa kafarna bima kunna bihi musyrikin. Dan kâo kƀŏt, kâo jing ôh. Hŏng agĭ gĭ kông kâo tlâo mai tŏ ngă syirik, tŏ ngă maksiat, tŏ ngă draka hŏng hơnăn. Anăn ƀiă tơm tai anei mơtal lăm kâo thâo drei. Anăn pô lĕ ba, falam yaku yanfa'uhum imanuhum lamma ra'au ba'sana. Makna ñu hâo faidah ôh. Hâo manfaat ôh. Iman phung ñu ti bêl kông đel ƀuh azab kâo mơtal, ƀuh bla kâo mơtal. Nah. Anăn makna ñu tlâo ngă ôh, bêl kơ ƀuh azab pô, ƀuh bla pô mơ̆ kâo ngă. Pơ anei pô lĕ hâo faidah ôh, hâo manfaat ôh. Sunnatallahi allati qad khalat fi ibadih. Pơ anei nah, ha? Hlăn kâo tlâo mai ñu ngă pluh yơh. Ha? Makna jơlan anei nah. Jơlan yua anei nah. Umat tlâo tlâo mai ngă anăn yơh. Ha, tơmat yơh, ong ong teng teng tŭng pih. Ha, kơ Fir'aun. Ha, bêl kông nao pô ktơ̆ng anei lĕ pơ. Wa khasira hunalikal kafirun, jơ̆ng khan yơh. Gang kông kơƀăt, gang kông hŭ ji ô, gang kông tơ lĕ lao, gang tơ ngă maksiat, drah ka hŏng pô anăn kơ khan jĕ. Tê tê tơm pih, ayat kông tua ni, ten gơng ni, yah lĕ tê tơm pih kâo, mư̆ snơ̆ng khia tơm i'tibar, tơntu tơgai, djă tlăp, gŭp tơgai, na tơm hŏng Allah Subhanahu wa Ta'ala wơ̆, mana ñu tơ djŏ, klă pơpih, pă gơng ibadat. Kông đel hŏ djŏ ô hŏng jơlan Allah Ta'ala. Mana ñu, pŭ syirik, pŭ maksiat, pŭ kơ kơ nơ kơ. Djă klă pih. Kơyua ajal tơgai nŏ thâo ô, pih lai nŏ thâo ô. Yua anăn yah lĕ tơgai tŏ lĕ. Kơ ô. Mana ñu, tơgai tŏ sơngkhăm lah, pô maaf bơgai. Tal kun ni, čang pih kai ni taubat, čang kun zuhur, čang kun asar, čang kun maghrib, čang isya, čang subuh, atau čang pơgi, tơgai tŏ mư̆ pil hơbăng hơsa, hơbăng hơsa yua anăn, mana tơgai ah jĕ. Pô tơgai tơ lĕ ba, tŏ tê tơ lĕ, pô maaf pih kông yơh. Pô sifat nit gơnam kông yơh. Pô maaf pih lăn pih kông yơh. Plŏt tơ pô ngă ô. Pơ ni yơh kông khan khăng. Yua anăn tơ djŏ khia bi piai. Djŏ ngăn bi piai. Pă gơng amal ibadat tơgai, ten gơng taubat tơgai anăn, ngă ipư bơgai taubat lăm pil kông đel yâo sơpŭt 10 čuai. Ha? Yah lĕ tơgai taubat lăm pil ni, maka taubat tơgai anăn kông tŭl mư̆ ô, ten sa sa mơ̆n hŏ faidah ô. Yâo ka kalimah Fir'aun anăn yơh. Plŏ, pô pơnuih čăm tơgai, rơsăm ong ong tơgai mjai lĕ ba, lĕ hŏ faidah ô. Biah ta lan, lan kĭ, yua lan kĭ. Kĭ lan Skania anăn nă. Kĭ, yua lan kĭ, čăm tơgai kâo yua lan kĭ. Biah ta ƀuh lan Skania ka, kĭ anai, sat tơ pơnai anăn nă. Mana ñu, čang ƀuh lan găp jơ̆ng čơbă mjĕt anăn mai nă. Ha? Mana ñu, ong ong tơgai anai kơ mư̆, na prip thip hŏng ugama kơ kai. Kơ ugama kai nă pil kông pih môn găp jơ̆ng lan. Pô lan nă rơm ta kơ čĕ gŭm kai. Gŭm kai. Pơm ta kah. Hĭ anăn nă, tơ khăn khan kon hơtai tai anăn lĕ. Kon hơ ni hŏ pô ngă ô nă čang. Tal pil anăn mai mana pil ƀuh lan jơ̆ng kai anăn mai năm ka em ta hŏ faidah ô. Kơt khăn mjai lĕ, yua ni yơh lĕ, ha pil lĕ tơgai pô taubat ô, čang pil kông đel tal, ñu ba ta hal kŭm, plŏ taubat anăn mana pô tŭl mư̆ ô. Hŏ faidah ô. Yâo, ha sa kơ ong ong tơgai lĕ kalimah Fir'aun anăn yơh, mana taubat Fir'aun, kơ pô tŭl mư̆ ô. Yua anăn, tơgai djŏ, ih tơngao, yua anăn pla kông đel tơgai tŏ tŏ kơ kai ni, pla, kơ ni, Covid, atau corona, atau Covid-19 kông tŏ tơgai tŏ tŏ ƀuh kơ kai ni. Tơgai pơ̆ng taubat nă, tian tian ong ong, mai mai. Pơlô kăn lơkâo tơnă nă pă Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yua anăn pla ni anăn tơgai djŏ thâo lĕ pô tŏ sang lơƀong tơgai. Ha? Tơgai tŏ čang pil lai kai. Tơgai lơmom pơtưh nao. Pŭ maksiat tơgai, pŭ čhŏng tơgai. Tơgai čang taubat pil anăn kĭ. Taubat pil anăn mana ñu hŏ faidah ô. Ti tua. Či tu tơ, năm kơ anai anăn kơ kơt khia lĕ pil ta pil kơmnăt, pil wilia. Pil kông taubat anăn nă. Ti tua či pil kông tu tơ, Nabi lĕ, "Al-hijratu la tanqati' hatta tanqati' at-taubah, wa la tanqati' at-taubah hatta tatlu'a asy-syams min maghribiha." Mana pơgŭ pơndah hŏ klah ô, phŏt ô, hing kơ biah tơ klah taubat. Tơ hŏ klah ô kai pŭ taubat. Mana gơtŏ tơ mư̆ tŭl taubat kông. Hing kơ biah tal pil, ê khai tơkŭ, pêng kah ê khai tơmơ̆. Nă, hŏ anai lĕ. Đarap lai, pil lai, ê khai tơkŭ, tŏ tơkŭ, pêng kah ê khai tơkŭ kông ni, tơgai pơlô kăn taubat nao, pô tŏ čang mư̆ taubat ti kông. Ha pil lai, ê khai tơkŭ, pêng kah ê khai tơmơ̆ mai anăn, jơ̆ng pô pơtưh tơtŭl mư̆ taubat tơgai yơh. Yah lĕ tơgai pơ̆ng taubat ñu pơ kơ hŏ faidah ô kai. Allah Ta'ala firman dalam surah An'am ayat di 58. Pô laĭ bơ, Allah laĭ bơ lĕ: يوم يأتي بعض آيات ربك لا ينفع نفسا إيمانها لم تكن آمنت من قبل أو كسبت في إيمانها خيرا. Ti khai kông đel tăn tơ pô me tal. Mana ñu, pil ia khai, tơkŭ pai kai tơmơ. Atau tăn tơ lun kai, mana tăn tơ kiamat pông me tal nah. Jơ̆ng pô laĭ, hâu manfaat ôh, hâu faedah ôh, sơsao gang năn pă iman ñu. Mana ñu, ñu iman jia pil năn kơ faedah ôh. Sebab ñu hâu mta đel iman, atau ñu iman mơ̆ng dlao me ôh. Atau ñu hâu đel ngă siam lăm phu iman ñu ôh. Ni pô tŏ khan tơlơi lĕ, yah lĕ tơlơi ngă anăn kơ pô tŭ ta păt ôh. Nah, tơlơi ta păt tŭl mơ̆ ôh, kơyua kĭ, kơyua čang tăn tơ pô, čang alamat pô năn me tal mana ñu tăn tơ kiamat kông pô me tal kơ pô tŭl mơ̆ ôh. Yua năn, kơ tŭng pih kâo, djŏ pơkơ̆ng taubat, atau djŏ mư̆ pil taubat, lăm pil kông đel djŏ gơ̆ tŭl mư̆. Yah lĕ tơlơi hâu pơgom taubat ôh, tơlơi čang pil kông yăm yăm blom kơni, jơ̆ng taubat tơlơi nŏng faedah ôh. Ulama hâu khilaf, pơ tơlơi tŭ pih kâo, paham, tơt iĕ, kơ su kâo, khilaf kâo lĕ năn kơ sơsao gang ñu taubat. Tuh sa ha sa, mana tuh sa ha sa năn ñu taubat yơh. Pơkơi gai ñu ka taubat ôh. Năn kơ yơh pơ gai. Ti sa, ulama mơnơ̆ng lĕ taubat nă sah. Nah, mana ñu, ñu ngă tuh sa ha sa, ñu taubat tuh sa năn, pô tuh sa kơi gai, ñu ka taubat ôh, tuh sa nă sah. Kơ taubat nă sah, taubat nă hâu. Ulama asa kơi lĕ, pô tŭl mư̆ taubat ôh, đarap lai, ñu tŭ ngă tuh sa kông kông năn. Khăn yơh lĕ, kơ lĕ, djŏ pơtưh tŏng pih, mơka pô tŭl mư̆ taubat. Yah lĕ yơh ƀu pơtưh ôh, mana ñu, tŏ ngă taubat mơ̆ng tuh sa ni, nă ngă tuh sa tih, mana ñu pơtưh ngă tuh sa ni, ngă tuh sa tih, taubat nŏng jơ̆ng ôh. Sebab yua năn, tơlơi djŏ iĕ tơngao, mư̆ pơkol ti tuan ni lĕ, yah lĕ tơlơi taubat yơh, djŏ pơtưh tŏng pih nă wĕ. Ôn tŏ kĭ, ôn tŏ bơrai taubat tơlơi năn, tơmơ lăm taubat nasuha, taubat kông siam, taubat kông afdal. Čuih yơh, tơlơi taubat ha sa, ngă ha sa, mana ñu, ngă kơjah ha sa, taubat nao ngă pơkơi gai, kơt pơjơnih kông ôh. Ti ngă anăn čuih. Sebab kĭ, sebab ayat Quran, pô khan lĕ, yah lĕ ñu taubat, ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون. Mana ñu khăn yah lĕ, pô lĕ, gang kông taubat, taubat, gang kông siam ni, năn yơh, gang kông đel hâu nao ngă kơi ôh, ti ngŏ amal kông đel ñu ngă čŏng mơ̆ bloh. Mana ñu tơ hŭt. Sebab yua năn. Khăn yơh, bơrai tơ iĕ, tơ pơčana, lăm tŏng pih pap, kông lăm yai bloh, mơklam pơgoi. Tơ tăm mem lăm ni gai. Kông pô tŏ khan tơlơi, pô tŏ khŏm tơlơi, bơrai tơlơi taubat. إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين. Nah, pô ñu tơkơ gang kông tŏ taubat, tŏ đŏ kông kông. Ti ngŏ ha kĭ kông đel ñu ngă tuh sa bloh. Nah, ñu đŏ ha ƀăng bloh ha ƀăng, taubat ha ƀăng bloh ha ƀăng. Ti ngŏ tuh sa kông đel ñu ngă tuh mơ̆ bloh. Tăn pô năm gai gang kông čih sat. Ha čih rup ñu mơ̆ng maksiat. Hơčih gup ñu mơ̆ng prăk 10. Kơi kơi nao kơi. Pô tơkơ tăn pô gơnam. Tăn pô tŏ khan lĕ, ƀu hơi gah mơmin. Tŏng pih hơi tao păt wĕ, nao pă pô. Tơlŏp wĕ, nao pă pô tŏng pih kâo. Hơgăp hơgăp lĕ kon hơi nao hŭt tuah. Yua anŭn ayat kơ̆ng dua anai, yua lĕ tơlơi mơ̆ amal. Tăn tơlơi ngă pă ñu. Maka tơmơi yơh tơlơi lăm gang kông đal pô gơnam pô tơkơ. Kơ yua pô lĕ mơ̆ng anai, pô lĕ năm ngă taubat, mơ̆ng anai ñu tơlơi pơčih tai tơlơi mơ̆ng pơkă maksiat. Tăn pô lĕ năm ngă pơčih, pơčih tŏng pih, pơčih tŏng kăl ngiu, pơčih tŏng kăl tơlăm. Yua anŭn ayat kơ̆ng pô lĕ mơ̆ng anai mơ̆ng anai, kŭp kŏn yơh, săm ngă tŏng pih kâo. Amal, tăn ngă pă ñu. Sabab tŏng pih anai ngă brơi tơthâo lĕ gup tơlơi, gang kông đal pơrhajat đŏ nao pă Allah Subhanahu wa Ta'ala. Brơi pô ridô, brơi pô yol brom, tăn tŏng pih manusia, tăn tôm ta čŏng, ta mlŭ. Yua anŭn, walaupun ñu pơkơđeh, tơlơi iĕ gup tơlơi eng, tơlơi čơkă gup tơlơi eng, tơlơi sơnơ̆ng khia gup tơlơi eng. Lĕ hơkĕ kông tơlơi ngă čŏng mơnơ̆ng. Tăn hơkĕ đơ hlai kông tơlơi ngă djă anŭn. Anŭn kâo tơlơi thâo kơ gup tơlơi. Yua lĕ tơlơi hôm ta đal čai gup tơlơi ôh. Tơlơi tŏ pơƀuh lĕ, tơlơi anai yơh, gang kông afdal jing gang, gang kông kơnơ̆ng ƀơi jing gang, gang kông ngă siam lu jing gang, maka tơlơi anai hŏk kơnơ̆ng gang anŭn mơ̆ng anai gang anŭn mlŭ yơh, gang kông đal ăn yơh, lơmăn yơh, pă iman ñu. Kơ yua tơlơi iĕ Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kơ taubat nao pă pô. Lăm hơgai, lăm hadis hasa Abi Hurairah, hadis Bukhari lĕ, hơgai lu čang 70 ƀăng, lăm Muslim lĕ, hơgai 100 ƀăng, kông Nabi taubat. Yua anŭn tui hlai nao wơ̆t tơlơi. Yua anŭn tơlơi jao i'tibar sơnơ̆ng khia tơlơi ngŏ ple kông pô mai. Ka ple kông hôm mai găl gai đi. Bơmnong atâo hadaf kông hlăn mơ̆ pap taubat mơ̆ng jai pă tuôm lăm anai. Khăn khan tŏng pih ong mŭ mĭ wa tơlơi sơai lĕ tơlơi jao pơkơ̆ng ngă ibadat tăn pơkơ̆ng taubat nao pă Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kơ yua hâo hai hơgang ăt pơtŏng klah tơlơi mơ̆ng ple anai ôh, mơ̆ng gŏ kĭ anai ôh, hâo tơ Allah hasa kŏt. Yua anŭn tơlơi gang Muslim anai jao yakin, jao tawakkal nao pă Allah Subhanahu wa Ta'ala, hơtai mơ̆ng tơlơi ngă sabab anai pluh. Yua anŭn, găl gai anai, yua lăm yua kông kông, kâo brơi tŏng pih ong mŭ mĭ wa tơlơi sơai, perlu kăn taubat, tăn perlu kăn ngă ibadat nao pă Allah Ta'ala. Hơtai mơ̆ng anŭn tơlơi ngă tui, hơkĕ hơkĕ kông đal, kơsung sơkai bal, pĕn kơpet, găng khan tơlơi mơ̆ng gơ̆ng, pơčih anggota, pơčih tơngăn gao, tơngăn găng sơbâo, atâo găng akŏl, atâo kơ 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 lu, pluh, tăn mă pil ni, kah pet gang tŏ ăm piu niu brơi tơlơi ngă sadaqah jariyah, tŏng nao pă tian tơlơi kông gŏ. Yua anŭn lăm pil ni lơkâo brơi tŏng pih ong mŭ mĭ wa tơlơi sơai, yua lĕ kuasa jao tŏng nao pă kơpet. Kông găl gai anai, găl găl khet, găl găl pĭ, kĕt tŏ preo tuah, tŏ pơkah tuah, tai ai tian tian brơi tŏng wĕ, sơnă sră. Pet ôn tŏ ngă brŭ lăm gơ̆ng gŏ Covid-19 anai. Kơ yua anai, djă brŭ pưn wa, djă brŭ trăp ao ôn tŏ ka pia. Yua anŭn, tŭn ya anai čang mai, anŭn yơh. Ala, yua lĕ hâo trăp ao ôh, kơ iman tơlơi kơ gai. Nah, yua anŭn tơlơi khăn yơh brơi tơlơi tŏng sadaqah jariyah nao pă kơpet, kông đal kơ tŏ piu ni đŏ tơlơi, gang tŏ dakwah tơlơi đŏ tơlơi săn sră, nao tui kuasa, hŏp khŏm hai đơ lai ôh, Gơl plai, gơl pi, tŏ tŏng nă pă tian trai kông gŏ. Mudah-mudahan trai pơnưng kăn tai čai trai, dan trai pơnưng kăn tai trai ntŏ ngă sedekah năn, pô ñu pơlpaih bla năn, hô mă jŏng trai ôh, dan hô jŏng ngŏ ku ahli krusa trai ôh. Či ha sa brŭ, či ha sa pơka kông đen, čang mơ̆ng bla, dan čang pui nô ka. Yua năn hơgăp hơgăp lei, tŏng pih, ong mŭ mă tes ai, mơ̆ng ati bar. Mơ̆ snơ̆ng khia ngŏ ni, mudah-mudahan hŏng spop trai prơng ngă, dan trai mơ̆ snơ̆ng khia, jing pô ridho, pô maaf, pô tŏng pih kâo. Yah lei, lơbih lei kông maaf, dan năn yơh nafsu lăn, dan năn yơh mai mơ̆ng hidayah Allah Subhanahu wa Ta'ala. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والحمد لله رب العالمين.